Дзякуй. Холодно? Мало? А, сколько сюда? Сюда, сюда. Да. Ну потом. Сюди. Чым табе дапамагчы? Нічым. Завертвайся ў плед. Чакай, пакуль будзе зроблена. У нас нет утки. А утка съедена. Утка съедена. Забрали. Пойдешь направо. А что это? Я камеру включила, так? Мы ж про камеру? А знаеш, што яшчэ? Трэба вады туды наліць. Было. Дзякую. Ратаваў нашу каву. Можа. Ага, годзе. И пить. Окей. Цудоўная зіма, так? Серьезно? Годзе, дзякуй. А ўсё, да? Мгм. Коли ми були в було холодніше. Коли ми були на Мінському морі, було холодніше. А снігу не було. Автовокзал, вы понимали, вот эти автобусы стоят, как это, Це кава. Зараз буде. По два. Идти наоборот, тебе засыпать, как ты не змерзла. Все, грейся, грейся. Ну, Тепленькая. А если нормально? сваю згубіла. Ялінку здымала, і вось тут засталося. Дзякуй, Яліначка, што зберагла. Дзякуй, дзякуй вялікі. Зберагла перчатку.